Hoy también podemos asistir a esta reunión, culto general de esta mañana, y por la gracia de Dios también podemos participar de ello, ¿no? Vamos a comenzar cantando un himno, el himno 220. Himno 220. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombras de amor. Sobre él no vendrá ningún mal, y en sus alas feliz vivirá. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud y sus pies nunca resbalarán. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, para siempre seguro estará. Caerán 1000 y 10.000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. Amén. Sí. Así como dice esta alabanza, todo aquel que habita bajo las alas del Señor no caerá, no fracasará, ¿no? Así dice esta alabanza. Y verdaderamente Dios también tiene mucha misericordia de nosotros y también de cada uno de los participantes, ¿no? De la misión también, y de todo aquel que en Él cree. Vamos a seguir cantando también otra alabanza, el himno 203. Himno 203. Los retornos no están activados, por favor. Alguien está a mi puerta, paciente quiere entrar, quiere morar en mi alma, todo mi ser salvar. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. De mis pecados tan negros, ¿quién me libertará? El que se encuentra a mi puerta, solo me salvará. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Mi corazón yo te abro, entra, oh Salvador. Mora en mi ser para siempre, sé tú mi Rey, Señor. La voz de Cristo oigo, abro mi puerta hoy. No quiero que te alejes, entra en mi corazón. Amén. Sí, esta alabanza también, parte de la letra, está escrita en el libro de Apocalipsis, ¿no? Cuando dice: "Yo toco la puerta de tu corazón. Si oyes y me abres, yo cenaré contigo y tú conmigo". Así dice, ¿no? En su palabra. Sí, hermanos, por la gracia de Dios también, este día podemos alabar su nombre. Aún el alabar su nombre es un privilegio también para nosotros. Amén. Sí, mientras tanto también podamos ir revisando, ¿no? Nuestros celulares también, para que no perjudique durante el tiempo que pastor esté compartiendo también la palabra, ¿no? Puedan poner en modo vibrador o también puedan bajar el volumen, ¿no? Puedan revisar este tiempo. Es en la que podemos nosotros también aprovechar para poder bajar los volúmenes, ¿no? Vamos a cantar otro himno, el himno 108. Himno 108. Vamos a cantar todos, hermanos. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, sobre una cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión. Ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso. Miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel. Servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él. Gloria a su nombre, siempre jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso. Miro su cuerpo sangrando por mí. Y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Sí, hermanos. Amén. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar también el himno 460. Himno 460. Dios nos envió a su Hijo Cristo en salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño tocar su piel. Gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día El río cruzaré con el dolor. Batallaré. Y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Amén. Vamos a invitar también al presentador. Bueno, vamos a cantar una alabanza más. El número 196. A Jesucristo ven sin tardar, que entre nosotros hoy Él está y te convida con dulce afán, tierno diciendo: ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá, Señor, en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Piensa que Él solo puede colmar tu triste pecho de gozo y paz, y porque anhela tu bienestar, vuelve a decirte: ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá, Señor, en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Su voz escucha sin demorar, y grato acepta lo que hoy te da. Tal vez mañana no habrá lugar, no te detengas, ven. Oh, cuán grata nuestra reunión, cuando allá, Señor, en tu mansión, contigo estemos en comunión, gozando eterno bien. Amén. Sí. Buenos días, hermanos. Nuevamente, hoy es el día domingo, servicio dominical. Por la gracia de Dios, cada domingo nos reunimos y también Dios está dando su gracia, ¿no? Para que podamos participar, escuchar sobre todo la palabra de Dios. Esta hora, como es domingo, vamos a invitar para que pueda orar al hermano Jorge Yujra, quien va a orar para el servicio dominical de este día. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas. ¿Sí? ¿Me acompañan, por favor? Vamos a orar. Vamos a inclinar el rostro y vamos a cerrar los ojos. Y, Padre amado, en esta mañana de domingo, Señor, en este último mes, Padre, estamos nosotros agradecidos, Señor. Realmente por su gracia y su misericordia usted nos permite estar aquí, Señor. Realmente, Padre, siempre conforme a tu voluntad, nosotros, Padre, estamos aquí, Señor, dispuestos a escuchar y conocer más de tu corazón, Padre, a través de tu siervo, Señor. Este domingo también sea de mucha bendición para cada uno de nosotros, Señor. Así también, Padre, permite siempre, Señor, que los hermanos también puedan llegar, Señor, a este tiempo, Señor. Realmente porque tu palabra, Padre, para nosotros, para nuestra vida, siempre es esperanza, Padre. Aunque con mucha dificultad, con mucha necesidad, con muchos problemas, Señor, pero siempre, Señor, tú estás en nuestro lado también, Señor. Padre, en nuestra iglesia también ahora, Señor, estamos a poco tiempo del campamento, Señor, del encuentro mundial, Señor. Realmente, Señor, ayúdanos, Señor, permítenos la gracia, la misericordia, Señor. Yo sé que tú ya tienes todo preparado, Padre, pero, Señor, a nosotros también danos ese corazón, Señor. Danos la sensibilidad, Padre, para que realmente podamos trabajar en pos de este evento, Padre. Realmente, Señor, y a través de esta actividad también, Señor, muchas personas también conocerán el Evangelio, Señor, recibirán la salvación, Señor. Sea así este tiempo, Señor, que conforme a tu voluntad nosotros podamos avanzar, Señor. Así, Padre, te agradecemos y encomendamos, Señor, esta prédica, Señor, este día domingo, Señor, en tus manos. Orando así en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Nuevamente, ¿no? Ahora es tiempo de testimonio. Entonces, los hermanos que desean testificar pueden salir adelante para poder compartir su testimonio. Como durante tiempo no está trabajando Dios, así nosotros podemos escuchar, así podemos compartir todos juntos. Creo que Dios, ¿no? Es para Dios, es agradable, ¿no? El culto o el servicio dominical de este día, ¿no? Por eso podemos compartir. Si alguien quisiera, que desea testificar. Si puede salir adelante, ¿quién quiere compartir? Hoy, ¿cómo se despertaron esta mañana? Esta mañana estaba durmiendo, ¿no? De repente me desperté y quería prender luz. No había luz ya. Ahora desapareció luz. ¿Qué ha pasado? Y entonces miré todo afuera, todo está apagado. No sé qué pasó, pero solo algún auto que pasaba tenía luz. Por eso pienso que cuando Dios ve, aunque el mundo está oscuro, pero la iglesia que en el mundo eso brilla o está alumbrando, ¿no? Por eso nosotros, siendo cristianos, así para los ojos de Dios alumbramos, ¿no? Sí, por eso ahora también, por eso estamos esperando que puedan compartir su testimonio, cómo Dios está guiando a cada uno de ustedes. Si quién quiere salir. Durante toda la semana han bebido, estaban con Dios, ¿no? Por eso. Si alguien, o voy a llamar por sus nombres nomás, puede adelantar, ¿no? Más fáciles que pueda testificar, ¿no? Quien cada, por lo menos, ¿no? Que, o cómo recibió la salvación, eso también puede compartir. En qué momento, cuándo recibió la salvación, eso también puede testificar. Pues sería muy agradable para los ojos de Dios, ¿no? Cómo recibió la salvación, cuándo recibió la salvación, entonces Dios así puede guiar, ¿no? Muy bien. Entonces, ¿no hay testimonio entre los hermanos? Entonces vamos a, ay, ya salió. Estaba por invitar, pero ya salió la hermana. Entonces vamos a escuchar el testimonio de la hermana que nos va a compartir. Buenos días, hermanos y hermanas. Yo quiero agradecer a Dios, ¿no? Porque un día yo vivía realmente muy sufrido, ¿no? Un día Dios, cómo me ha sacado de ese lugar, ¿no? Cada vez que recuerdo, yo puedo agradecer a Dios, ¿no? Así también cada momento puedo agradecer también, ¿no? Todas las cosas que Él hace. Porque yo había leído antes que yo recibiera la salvación, yo participé a una iglesia donde había estado 24 años, ¿no? Cuando yo recibí la salvación, un día era como, participamos a un seminario con mi esposo, pero en ese seminario yo como comparaba, yo decía: "Ah, igual nomás es, igual, todo es igual", así yo comparaba, ¿no? Pero pasando ese seminario era 4 días, pero pasando jueves terminó, ¿no? Viernes de vuelta participamos. Esa noche yo recibí la salvación, ¿no? Como 10 menos cuarto, yo exactamente me recuerdo, ¿no? Cómo Dios ha tenido ese día misericordia de mí, ¿no? Porque ese día yo escuché la palabra, ¿no? Porque yo tenía muchas preguntas. Muchas iglesias también visité buscando. Yo decía, ¿por qué? Todo, mucho leía también la Biblia, ¿no? Pero había preguntas, por ejemplo, Dios decía: "Nueva criatura eres". Pero yo no parecía nueva criatura. Todo era, comparaba también, ¿no? El que no lee la Biblia sufría, yo también estoy sufriendo. ¿Cómo es esto? Decía: "Señor, ¿cómo es esto?". Así yo preguntaba, tenía mucha pregunta, ¿no? Y yo decía: "¿Cómo será así, no?". A cada iglesia visitaba, pero siempre encontraba algo fuera de la Biblia, ¿no? Y así vivía ese tiempo, ¿no? Pero Dios ha tenido misericordia de mí, ¿no? Uno como viernes en la noche yo recibí la salvación. Desde ese día Dios realmente podía ver mi vida, ¿no? Dios cómo ha ido trabajando en mi vida, ¿no? Ha ido cambiando, aun cuando ese mismo, todo era por la palabra, ¿no? Todo era por la palabra, me guiaba. Hasta ahora, ¿no? Siempre Dios me, así, ahorita ya estoy como más de 20 años, ¿no? Yo recibí la salvación cuando los hermanos eran pocos, ¿no? Allá en Periférica, ¿no? Ese tiempo yo había recibido la salvación, ¿no? Y desde ahí tengo mucho agradecimiento, ¿no? Porque muchas veces yo Para mí era muy difícil porque yo no había estudiado así aquí en este mundo, ¿no? Entonces, yo quería compartir, yo quería predicar así, ¿no? Pero un día fui donde el siervo, ¿no? Yo no he entrado a la escuela, ya no he entrado. Y no sé, otros ya predican y yo no puedo, así yo decía, ¿no? Pero siervo me decía, Pedro era letrado, así me exhortaba, ¿no? Ahí me he dado de cuenta, ah, Pedro ha hecho recibir 3000 hombres, así, ¿no? Así a través del siervo yo podía darme cuenta, ah, él no era letrado, igual que yo nomás era también, ah, entonces Dios puede, desde ese tiempo también podía tener confianza a Dios, ¿no? Por eso realmente este tiempo también, así invitando a mis familias, hay veces miro a mi familia, ¿cómo pueden ellos recibir? Solo miro la promesa de Dios, ¿no? Que dice, tú y tu casa serán salvos, así, ¿no? Entonces, esa palabra recordando nomás estoy, ¿no? Y también veo a mis primos, así, invito también, ¿no? Pero ellos no quieren. Pero Dios, como este tiempo escuchaba también, ¿no? Que cuando salían de Egipto, cuando el mar Rojo, tenían que pasar, pero había mucha dificultad para los israelitas, ¿no? Así también para mí hay mucha dificultad, ¿no? Yo muchas veces digo, mi primo, fui, pero no, ellos no quieren, así, ¿no? Pero una mañana yo escuchaba, ¿no? Decía, ustedes avancen, así, ¿no? Entonces ahora, ah, dice Dios, que avance nomás. No importa esa dificultad, mis primos escucharán. Así mi corazón también cambió de nuevo, ¿no? Entonces estoy muy agradecido a Dios, ¿no? Yo, por ejemplo, he recibido la salvación con Romanos 5:19, ¿no? Como yo tenía muchas preguntas, pero esa palabra me llegó esa noche, ¿no? En mi corazón. Por ejemplo, decía, por un hombre muchos fueron constituidos pecadores, y por un hombre también muchos fueron constituidos justos, así, ¿no? Ese día yo podía, ah, yo, por Adán yo era pecadora. Entonces, por Jesús soy justo, así, ¿no? Esa noche, ¿no? Yo podía. Entonces, la hermana que me compartía también me decía, sí, hace más de 2000 años Jesús ha llevado tus pecados, así me decía, ¿no? Desde ese día yo tengo alegría en mi corazón, ¿no? Aun cuando vienen muchas dificultades, he pasado muchas dificultades, pero en esas dificultades donde yo he aprendido el amor de Dios, ¿no? En todas las dificultades que yo pasaba, yo agradecía a Dios, ¿no? Muchas veces he estado en escasez, muchas veces he estado, pero Dios siempre me hablaba, ¿no? Y Él, como decía, el Señor alimenta a los pájaros así, ¿no? Pero más que eso, así Dios hablaba, ¿no? Ay, Señor, decía, entonces usted me ama más que eso, así, ¿no? Así con Dios yo podía vivir, ¿no? Todo este tiempo, ¿no? Por eso estoy muy agradecido a Dios. Realmente, única cosa que no me gusta es cuando testifico, siempre lloro, ¿no? No es porque estoy sufriendo, no sé por qué me salen mis lágrimas. Muchas veces he preguntado a los siervos también, ¿no? Pero por eso hay veces no quiero subir a testificar, ¿no? Y eso un poco, pueden pensar que, ay, yo estoy sufriendo, así. Así yo digo también, ¿no? Pero así, hermanos, bueno, eso quería compartirles, hermano. Sí, muchas gracias. Así, ¿no? Nosotros creemos de que Dios está trabajando con cada uno de nosotros. Y creo que el Dios que creemos, ese es todopoderoso. Por eso, ahora también, continuando con el programa, vamos a invitar a los niños, quienes van a cantar Mi Dios es grande. Así vamos a recibir con un fuerte aplauso a los niños. Sí, los niños, como cantan, "Mi Dios es grande". No sé si ustedes cómo piensa también. Así también piensa, "Mi Dios es grande", así piensa. O chiquito es así. O nada piensa. Mi hermana hablaba, "Diosito nos va a ayudar", así decía, ¿no? Escribía así. ¿Cómo? Yo le dije, "¿Cómo puedes hacer así? Porque Dios es creador de todo el universo", le dije. De allá ha cambiado su voz. Por eso ahora Dios dice, cuando escucha, entonces, "Dios nos va a ayudar", así piensa. Vamos a continuar con el programa como para escuchar, ¿no? Para escuchar la palabra de Dios. También pienso que deben llegar muy temprano, tienen que estar. También para escuchar canción de Coro Nueva Alegría también. Gratis es que escuchamos, ¿no? Por mejor que venga temprano. Pero si fueran trabajadores de una empresa, llegaría la hora que quiere, serían fracasados, ¿no? ¿O no? Fracasarían todos. No sirve para nada, así puede decir. Pero yo pienso que mucha gente menosprecia a Dios. Eso es terrible. Por eso próximo, ¿no? Venga más temprano. Entonces vamos a recibir Coro Nueva Alegría para que ellos también puedan cantar, para que nosotros también, nuestro corazón se pueda abrir mucho más. Van a cantar número 192, Sin Cristo no tengo nada. Número 2, 392, Señor, tú me llamas por mi nombre. Entonces, todo junto pueden cantar. Sí, así vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sin Cristo Coro, un ratito puede esperar. Como cada domingo nosotros escuchamos, ¿no? A coro que prepara todos los domingos. Entonces, por eso vamos a aplaudir para que ellos se sientan más feliz, o para que continuamente preparen. Sigue, vamos a preguntar algo más. ¿Puede cantar una canción? Vamos a pedir que cante una canción más para que nosotros, nuestro corazón sea más para poder recibir la palabra de Dios. Está muy bien, coro puede cantar, ¿verdad? Sí, puede, va a cantar, entonces vamos a aplaudir. Quisiéramos, por favor, que en sonido nos puedan colaborar con el himno 114, con pista, por favor. Canción de mi espíritu, No hay amigo como Cristo. Sí, muchas gracias. Coro está preparado para todo. Yo creo que por eso mejor venga más temprano para poder escuchar. Entonces, así Dios está preparando cada momento, ¿no? Todo lo que nosotros necesitamos y sobre todo la palabra de Dios. Esta mañana también nos va a compartir el pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra. Por eso, antes de escuchar la palabra de Dios, vamos a ver el video, el resumen del campamento de supervivencia de jóvenes en Caranavi. Sí, vamos a ver el video. Sí, muchas gracias. Así hemos visto, ¿no? Los jóvenes quienes han participado en campamento de supervivencia en Caranavi. Ayer también han viajado los adolescentes. ¿Ustedes saben a dónde viajaron? A Oruro, ¿no? También hoy están allá, ¿no? Yo creo que los adolescentes recibiendo o están siendo entrenados, sí o sí, un día serán los siervos de Dios en el futuro. Sí, entonces esta mañana vamos a invitar al pastor Andrés Lim, que nos va a compartir la palabra de Dios. Sí, como cada domingo, ¿no? Está llegando el pastor y también los hermanos y hermanas. Entonces, ya muy pronto también está cerca, se está acercando también el Campamento Mundial 2025, ¿no? Entonces, así va, entonces vamos a invitar al pastor Andrés. Así vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sí. Aski alwakipan jilat kullakanaka, aka alwatanxa jiwasanakaxa uñxat'añäniw Diosan arunkapxa. Aka Segunda de Reyes, 4-ri jalja. Mä t'aqatpacha ullart'apxañäni. Nayraxansa uñst'askarakiw khitinakatixa jan jikxatapkta jupanakarakï, ukhamaxa ullart'apxañäni. Mä warmiwa utjäna profetanakan mayniri profetan warmipa. Jupasti saränwa Eliseo ukaru ukham sasa: Chachaxax jiwxiw, jumasti yatawa jupax Tatituruwa jach'añchäna. Jichhasti qullqi mayt'apkitäna, ukasti jutasinxa pani wawanxaruwa esclavopat apasxañ muni sasa. Eliseosti juparuxa siskt'änwa: Kuns juma laykuxa luriristha sasa. Sita kunasa utam utjam sasa. Jupasti ukxaruxa sänwa: Aka sirvirimasti janiw kunapas utapan utjkiti, jan ukasti mä juk'a manq'añ aceitekiw jisk'a chatun utji sasa. Ukatsti Eliseox sänwa: Jichhasti saram ukatxa uk jak'umankirinakata mä qawqha chatunaka mayt'asinim, kawkhamati chatunaka jikxatañjamäki ukhakama. Ukatxa utamaruwa mantäta wawanakamampi chika, ukatxa uta punku jist'antasisinxa taqi chatunaka aceitempi phuqañakaki, uksti yaqha chiqaruwa phuchhäta. Ukhamaxa, ukhakam ullart'atana, kunatix ist'tanxa aka suma Diosan arunkapxa, ukhaxa yaqhipinakaxa walpi yuspagarapxix Diosaru. Aka chiqa Diosan arunkap ist'kasin janiw pachpakïkiti, inas nayraxa jumanakax ist'apxirista ukampisa janiw pachpakïkiti. Inasa chachanakaruxa janisa gustaktam t'axsirt'aña isinakasa, janiraki ukhamasa, jupanakaxa kuna cremsa ucht'asipkiti. Nax ukhamachparakiwa nayrjax sapäkayat ukhaxa. Janiw isinaks wal apnaqirikti, mä isimp isthapt'asisax sarnaqakirït mä kimsürus. Kunawitixa chachanakax jariqt'aski ukhaxa, janiw kuna cremanaksa ust'askitixa ajanunaks. Jan ukaxa, ukhamaxa warminakasti ust'asipuniwa kuna cremanaksa. Kunawitixa panicht'asta ukhaxa, Estados Unidos purtkasinxa, ukhamaxa, nayax kunatix utjkitän ukham uchant'asisax sarnaqakiritpi nayrax. Ukampisa Estados Unidos purtkasinxa panixasinxa, jist'artpi uka maleta ukxa, wali phuqantatäna ukax, kunayman kast'isinaka. Kunayman bolsitanakan phuqantata ukham. Uka bolsitanakanxa kuna cremanakas utjarakïnpi. Janir jariqaskät ukha ust'asït sas, ukham qillqt'ata, jariqaskät ukat ust'asït sas. Ukham uka cremanakax qillqt'ata, ukham uskt'atäna. Ukhamaxa, ukhamaxa esposaxa yanapt'añpuni munixa esposoparuxa. Kunapachatixa maynix sapäki ukhaxa kunjam sarnaqakipi. Ukampisa maynix panixi ukhaxa janiw pachpakïkiti kunapachatixa maynix panixi ukha. Jumanakaxa amuyt'apxam. Janira jumanakax qhispiyasiñ katuqapkta, ukat ichhax qhispiyasiñ katuqapta ukhax pachpakïskpachati. Ukhamarakipï maynix sapä sarnaqaski, ukatxa panichatäxi ukhaxa janiw pachpakïkiti. Janira nayaxa qhispiyasiñ katuqasinxa jan Diosampipï nayax sarnaqayätxa. Ukampisa qhispiyasiñ katuqasinxa, yaqha kastapï nayaxa sarnaqaraktxa. Kunjamasixa Diosan arunkapaxa, Jesucristoxa jiwiwa cruzana, uka jiwawaypampiwa q'umachistuxa taqi juchanakasxa. Uka iyawsäwimpipï maynixa qhispiyasiñxa katuqixa. Kunatix Jesucristoxa q'alxay juchanakxa q'umachxistuxa. Janir qhispiyasiñ arunak ist'kasinx maynixa sapakiwa kuna jan walt'äwinaks askichasiñ munänxa. Ukampisa ichhaxa Jesucristoxa jiwasanakampi chikt'ataxay jakxchix. Kunjamatix esposax yanapt'i, ay ukhama. Ukatpï jan pachpakïkitisxa jiwasan jakäwinakasaxa. Kunapachatixa Santa Cruz markankayät ukhaxa mä hermanaxa qhispiyasiñs katuqarakiw salvacionsa. Jupaxa alwatapï purt'anirïnxa. Wali sumraki ist'asnxa Diosan arukapxa. Ukhamaxa chuymapanx wali yuspagarañaw utjän Diosatak. Jupaxa nayaxa nayrapachaxa jan walipuniw jakayätxa sasina. Ukampisa nayaxa katuqtwa salvación ist'asinxa Jesucristo nayar q'umachatan uka. Ukhamat qhispiyasiñx katuqtna, sasaw jupax arst'äna, ukhamat iglesiarux jupax purt'anïnxa, alwapï purt'anïn. Jupax ist'asinxa qillqaqt'asirakïnpï, jupax yatiqañ munän. Ukat jupax ukhamat yaqha hermananakarus arxayt'añatak. Ukat mä urux jupax sänxa, nayax qhispiyasiñx katuq, wali yuspagartxa. Ukampisa esposonïtpï säna jupaxa. Janiw jupaxa qhispiyasiñ katuqañ munkit, ni iglesiarus purt'aniñ munkarakit. Jumaxa Diosat mayrapitay, sasaw jupaxa saskäna. Ukampis pasxän tiempo ukat jupaxa jutarakikïnwa. Nayax qhispiyasiñ katuq. Ukampis esposowa jan jutañ munkit iglesiaru, janiw qhispiyasiñ arunak ist'añ munkit sasäna. Jupaxa janiw munkiti nayax purt'añax iglesia taypirux sasaw jupax arsuskäna. Kunatix esposorux gustiwa cerveza umañasa sasaw jupax säna. Esposanakaxa nayraqat yaqhipaxa salvación katuqapxix. Kunatäpachasa, jumanakax yatipxtati. Kunatix aki iglesia taypin uñjataxa, waljanipï hermananakax, kullakanakaxa, jilatanakat sipänsa. Kunatäpachas ukaxa, jupanakaxa wali jan walt'äwinakanïpachat, ukat jasaki katuqappacha salvacionaxa. Kunatix jupanakaxa yaqha kasta amuyt'anipxipï warminakax. Kunapachatixa mä warmix apnaqki awtxa ukhaxa, uka nayraxitakpï uñch'ukix, ukampis chachanakaxa juk'amp nayraqat uñtixa. Kunapachatixa nayraxanxa, kunas uñstixa ratukipï jupaxa reaccionix. Ukampisa, kunatixa chachaxa uñtiwa juk'amp jayaru. Ukhanpï mä yanapt'äwix utjix siwa, kunatixa chachaxa jayaruxay uñtchixay, warmixa jak'aruki uñjarakix. Kunjamsa yanapt'ixa, maynixa. Kunjamäpachasi yanapt'asiñaxa. Kunatixa faltkixa mä chachanxa, ukax warmipï ukxa phuqañt'arakixa. Ukhamaxa warminxa faltarakipï, ukatxa chachawa ukxa phuqañt'arakix, ukhamatwa suma jakäwisa utjarakixa. Ukatpï uka pani jakäwixa wali importantexa. Inasa jupanakaxa hay vecenakax ch'axwapxarakchi. Ukampisa janipï yaqhipax amuyaskitix, kunas jupanxa faltkixa ukax. Kunatix faltkixa esposanxa ukxa chachapï phuqañt'ix, chachan faltki uks warmirakiw phuqañchix. Ukx waljaninakapï jani uñjapkarakitix. Yaqhipanakax amuyapxiw, maynin jan walt'äwipak uñch'ukisipkix, nayaxa taqi phuqatät sas. Maynix jupapachxa janiwa kunasa jupan faltki ukxa amuyaskitix, mayniruxa uñch'ukirakiw ukhama sasin. Ukampis kunapachatixa jupax amuyt'aski, kunatix jupan faltki ukxa, ukhapï jupax amuyt'asixa. Maynixa suma jiltataxi amuy tuqinxa ukaxa amuyt'asipï nayaxa faltasktwa sasin. Ukampis maynixa kuntix parlakiki ukaxa janipï nirapï suma jiltatäkitix. Campo tuqinxa kunjama kunasa satantt'atapï, kunasa arrozas. Ukaxa jiliwa, ukampis primavera ukapachaxa wali ch'uxñakipï uñtasixa, janira ukaxa Achunakasa suma phuqañt'atäkitix. Kunjam saminisa wali ch'uxñakiw. Aka Bolivia markanx ukapachparakiti, jumanakax uñjapxirïtati. Nayaxa jisk'atpachpï campon jakirïtxa. Ukhamaxa jisk'atpachxa nayaxa yanapt'apunirïtpï awki taykarusa. Ukatpï yatxa kunatixa arroza alixa chiqakipï jilixa primaveraki ukhax. Janiraw achupax suma phuqt'atäkitix. Ukampisa kunapachatixa apthapiñaxi uka achunakaxa ukhaxa. Otoño tiemponxa ukhaxa. Uka arroz alixa janipï chiqäkitix. Kunatix achunakaxay jatïqchixa, ukampisa alt'xiw uka arux. Samipasa turkakiptxarakipï, ukan samipaxa q'illuxiwa. Alt'atkamakixipï uka arroz alinakax. Ukham uñjkasaxa walja achunakaniw uka arroz alixa, ukatpï alt'xix ukax. Ukampis kunapachatixa janir suma achunakanïkan ukhaxa chiqakiw alinxa uka arroz alix. Ukampisa mayjamaxipï kunatsa, kunapachatixa otoñoxi uka tiempoxa, uka arrozaxa q'ala alt'atkamakixipï, janiw mayasa chiqas utjkitix. Kunapachatixa wali puqi achunakax ukhaxa alt'xiwa. Ukapachparakipï jiwasanakan jakawinakasaxa. Kunatixa uñtanxa yaqha jaqha ukhaxa, janjamakiw kunsa askinjam lurkiti. Ukatxa jiwasax amuytan nayaxa uka jaqit sipansa kusanak sum askinak lurtxa sasin. Jiwasaxa amuyt'añasapï uka aka arroz alit taypit. Kunapachas arroz alixa alt'ix. Jumanakax ch'axwapxirïtati chacha warmix. Khawkrinis uka taypinxa alt'ixa. Jan chuymapxa apaqixa. Kunapachatixa ch'axwakta ukhaxa, kawkrinisa arsuxa, discúlpame, sas, ukham arunakampi. Kawkrinitixa suma jiltataxi amuy tuqinsa ukapï amuyt'asixi ukham. Ukampis maynitixa jach'añchasiskaki, nuwasiñ munaskaki, ukax janirapï amuy tuqins jiltatäkitix. Kunjämatixa arroz alixa, kunjämtix puquratax ukhapï askixa. Ch'uxñaki ukhax janipï, janiw askïkit ni manq'añatakis ni kuntakisa. Uñjatarakiw yaqhip utanakanxa, awkimpi phuchampisa wali tuqintasipxix uraspachax. Ukatxa, ukham tuqintasin kawkrinisa amukt'ixa nayraqatxa. Phuchatisixa, tatay, pampacht'itas, ukhamt arsu phuchaxa. Khitisa Amukt'ix nayraqataxa. Awkipï nayraqataxa amukt'ixa. Ukatxa, kuntixa munk'ixa, phuchhaxa, ukxa awkixa, kunjamatsa churañsa munapunirakiwa. Ukhamaxa jiltataki ukaxa, siemprepuniw mayniruxa yanapt'añ munixa. Ukampisa sullkiri ukasti janiwa amuyt'anïkis ukatxa janiw kunsa yanapt'asiñ munkitixa. Uka pachparakipï aka iglesia taypinxa, jiltat espiritualmente jila kullakatakaxa. Jutapxi alwatsa, panqaranaks ucht'apxi. Inasti yaqhipanaka qhipaxar qunt'aschi jupanaksa. Nayraxar qunt'asïnim sasasa. Khiti jupanakaxa kumut'ixa kawkhar qunt'asiñapäkis ukxa. Janiw ukax jasakïkit ukhamanak lurañaxa, ukampisa khitisa uk luraspaxa, khititixa jiltataki, ukanakapï ukxa lurapxixa. Ukatxa maynix janira jiltatäkchiti ukaxa, ukhakamakwa nayaxa parlax, ukat jumanakaxa amuyt'asipxam. Ukaxa wali askipï jiwasanakatakixa. Kunapachatix jilat kullakanakax jikxatapxi jan walt'äwinak ukhaxa, jaltapxipï uka jan walt'äwinakatxa. Nanakaxa Santa Cruz markankapkayät ukhaxa, jist'arapxayätpï mä guardería. Amuyapxayätpï akax jiwasaxa mä juk'a janixay suma ujankstanti, ukampis khitirak irpanispasti sasa amuyapxayätxa. Ukampis mä uruxa, mä parejaw irpnuqtanïnxa wawapxa. Nanakaxa doctoranakäptwa sasaw jupax sapxäna. Wali janipuniw tiempo jutkiti ukampisa. Ukatpï nanakax wawarux irpanipxt sasaw saskäna. Uka wawapaxa wali janq'itünawa. Ukatxa janiw sum sarnaqkäna. Wali jiwa uñaqt'anikïchïnsa ukampis. Janipï jupaxa sum sarnaqañ purirkäntix. Kunapachatix taykaxa jaytkän ukax walpi jachirïn qalltanakpachax. Kunatixa wawanakaxa aka guardería taypinxa walja jalanaqapxi. Ukhama. Ukampisa aka gorditox janipï jupaxa jaltañ purirkäntix. Kuna las 2 horas sasa manq'arux mayninakax ratukixay purinchix, ukampis jupaxa k'achaki jutänaxa. Ukax manq'as jupataki pist'xän kunatix k'achaki jupax sarnaqasïnxa. Ukhamat jupax jachänaxa. Ukhamat tiemponakax pasänxa, mä siman pasan, pä siman. Jupaxa jaltxänpï uka tiempotxa. Manq'a katuñatakix jupaxa walpi jaltxänaxa. Kunatix k'achati sarnaqaskanix, ukax janixay manq'a jikxatkchintix. Ukhamatxa jupaxa walpi manq'a layku jaltanïna. Kunapitixa awk taykampïkpachäna, ukkhaxa awk taykax taqi kunxay churchïnaxa. Ukampis aka guardería taypinxa jupax jachaskänpi qawqhas. Ukat janiw khitis churkäntix, kuna manq'añsa. Kunatixa qawqhas jachaskpanxa piwrakixay aparxapchixa mayninakax. Ukatpï jupax jaltasxañapäna, thaqtañapän manq'añxa. Wali suma uñaqt'aniskiw maynix, ukampis janiw sums arsuskänti. Yaqhipa wawanakax arumtasins yatchinxay. Pastor, buenos días, ukham jupanakax arumtasix. Pero ukampis maynixa janiw arsuñ puyrkänti. Ukat sikt'aptxa. Yatxataptxa, kunatixa mamapaxa celularakpï churiritaynax, janiw jupaxa arxayrïkataynas wawaparuxa. Celularakwa churiritaynaxa aka wawarux. Ukham celularak churataxa janipï jupax arsuñ yatiqxataynatix. Kunatixa janixay jupaxa parlkchintix awtaykampis. Kunatix maynix arsuñatakixa walxay practicañapachi, parlañapaw khitimpis. Ukampisa awk taykax kunaks churänxa, aka celularakpï jupanakax churapxataynax ukham. Uka kawsapï aka wawapaxa jani parlañcha yatiq, jank'aki yatiqkäntix, arskäntix. Qawqhasa wali jiwakïn suma uñaqt'ani ukham wawana. Ukampisa janipï arsuñxa jupaxa puyrkäntix. Yaqha wawanakasti wali parlirinakänwa aka guardería taypinxa. Maynixa, may nuwanti ukhax, aliq janipï arskäntix. Jupaxa arsuñapänpï jan nuwistat sasas. Ukat uka guardería taypinxa, jupaxa yatiqanpï tiempo paskipanxa arsuña. Guarderíaxatpï ukham arst'asktanxa aka horasan. Kunjamatixa mayniruxa, kunapachatixa, kuna jan walt'ayas purkixa, ukhaxa wali jan walpï amuyasixa. Yaqhipanakax janiw testificañcha munapkiti. Yaqhipanakax sapakipï aka iglesia taypins pichasix. Kunatix jani arsuñ munkitix. Taqini yanapt'apxit pisthapiñan sas. Ukham maynix arsuñapax. Ukampis sapakiwa maynixa asxarañatxa ukanxa pichaskix. Jupaxa arsuñapapï, kamsas arsuñapas. Taqini jutapxam, yanapt'apxita, pisthapiñan taqini, sasina jupax arstañapax. Ukhamatixa, Diosax yanapt'staniwa, taqin pisthapt'añäni sasin. Ukhamtix maynix arsuspax ukhaxa mä mayni panini walja jilat kullakanakapipï yanapt'apxaspax, pero ukampis maynix sapakiw ukan pichaski, kunatsa sapak irnaqaski. Jupaxa amuyasipï, nayatix arsuxa, ukhax colerasipxaniwa, inas jan jutakchiniti, ukhamax. Amuki yaqhipax kuliraxixa. Ni khitis yanapkitut sapakiw pichaskta, amukiw maynix kuliraski. Ukax janipï askïkitix, jilat kullaka. Kunapachatix jan walt'äwinakax purinkix ukkhax, walja jilat kullakanakapï uka jan walt'äwit jaltapxarakix. Uka jan walt'äwin jaltirinakaxa mä juk'a peligrosonakapï. Kunatsa ukhamapxix, jupaxa q'al t'unjaspaxa jakawitsa. Q'al t'unjaspa jakawipsa. Jumanakax ist'apxit suma. Kunatixa wali jan walïspaw uka jila kullakax, khititixa jan walt'äwin iskapki jupanakax. Kunjamtix nanakax uñjaptxa aka guardián taypinxa wawanakaruxa uka pachpa. Jupanakax janiw kuns lurañ munkit wawanakax, ukatpï mayix Awk Taykarux. Qawqhas wali janq'ituskchi, jiwakïskchi, ukampis janiw jupax sarnaqañxa yatkänti. Mä imillux uka pachparaki, wali jiwitakïskchi, sarnaqchis bien, sum ukampisa, janipï jupax arsuñsa sumxa yatkäntix. Kuntix jupanakax yatiqapxañapa qalltaxa arsuña. Jumanakax yatipxtati bicicleta apnaqañxa yatipxtati. Juk'aniki apnaqañ yatipxtax bicicleta. Qawqhanis jan bicicleta apnaqañ yatipxta. Jichhakamat jumanakax jan yatipkta. Ukhamaxa kunatsa jumanakax jan yatipkta bicicleta apnaqañxa. Awk taykat jan alapki ukatti. Ukxa amuysnawa. Khitisa apnaqaspaxa bicicletxa, khititixa yantki apnaqañxa ukapï yatiqaspaxa. Inas qalltpachanxa jaquschi, kuna qunqurinaksa lluch'uraschi, usuchaschi, yaqhipanakaxa p'iqitsa jaqnuqtchi, kuna amparanakatsa jaqnuqtapxi, usupï qalltax. Wali ch'amawa usutuwa sischi, inas yaqhipax. Uka asqarañatxa yaqhipanakax janipï bicicletxa aptañ munqhitix. Ukampisa maynitax jaquschi, ukatxa yant'askakchi bicicleta apnaqañxa, nayax apnaqañpun muntha sasa. Sarnaqañ sipansa nayaxa bicicletampixay jaltchiristxa sasa maynix amuyasix. Yatiqañaxapuniw sasin. Yant'askaki, ukhamat yatiqaskaki, uka jilat kullakapï bicicleta apnaqañ yatix. Jumanakax bicicleta apnaqañ yatipxta, ukax jasakipï yatiqapxarakisma autonak apnaqañsa. Bicicletix jumanakax apnaqapxta, autoxa aptapxarakismaw. Janitixa jumanakaxa bicicleta aptañs yatipksta, ukaxa wali ch'amaspapï auto apnaqañanakamas jumanakatakix. Khitisa apnaqaspaxa, inas maynix jaquschi, usuchjaschi ukampisa, yatiqaskakchi jupanakapï apnaqaspaxa bicicletas. Ukha pachparakipï aka jakawisanxa, yaqhip jilatan, jilat kullakanakaxa. Kuna jan walt'anakas purchi, ukax wali ch'amjamapï, mä pesokaspas ukhamapï chuymapanxa. Ukhamat waljanakapï iskapt'apxixa uka situacionaka purinki ukatxa. Kunapachatix jumanakax jaltapxta uka jan walt'awinakat ukhaxa, janiw kuna suyt'añanïkis aka jaqixa. Kunjamas uka jaqixa. Jumanakax ist'asiktati askinjama. Khititix jaltki aka jan walt'äwinakatxa, ukanakax wali peligrosopi. Q'alpit unjaspax jakawipsa. Esposanïxchis ukkhaxa, esposapsa t'unjarakispaw. Jakawip q'al t'unjaspaxa. Ukhamatpï aka alwatanxa inasa yaqhanak parlstan, pero wali askiwa aka ukhamanakatxa arxat'añaxa. Inasa jumanakaxa jan walt'äwinakax purinchi jakäwimaru. Ukampis jumax uka jaltañ munsta ukaxa wali, jan walipï, wali peligroso ukax. Jumanakaxa Diosar iyawsasinxa, jumanakaxa uka jan walt'äwinakxa pasapxañamaw. Kunjamatixa maynix bicicleta apnaqañ yatiqi ukkhax qallpachaxa q'uschi ukhama, ukatxa qhipxaruxa apnaqi bicicletaxa. Maynixa jan bicicletas aptañ munkchiti, ukkhax kunjamarak awtsa aptarakispasti. Jupaxa kayukipï sarnaqañapax. Ukampis kuna awasirus utjchi ukkhax kayukiw maynix sarnaqtaski. Ukampis jupatixa yatiqaspaxa, bicicletat qalltaspa yatiqaña. Awtsa aptaspapï, kuna awasirus purxataspa ukkhax janiw kuna jan askïkaspas, kunatix awtumpixay jaltchispaxa. Ukhamaxa. Kuna pisthapt'aw tuqinsa, kuna lurañanakansa arst'apxapunim jumanakax. Kullaka, jilat kullaka, yanapt'ita taqini juntuki lurañäni sasina. Ukhamaxa, ukhama taqinitixa lurt'añäni taqikunsa ukkhaxa, walja bendicionanaksa katuqarakiñäniwa. Ukhamaxa, yaqhipanakaxa, inasa jan walinaks lurkchiti, ukampis maynixa sapakiw kuns lurañ manix, sapakiw pisthapiski, sapakiw Biblianaks liyiski, ukham. Ukax janipi jan walïkitix ukampisa mä qhipürunxa jakäwipsa t'unjaspapï. Ukhamaxa askiti, ukhamaxa kunjamatixa Santa Cruz markanxa saskäna mä hermanax. Pastor, esposoxa janipuniw purt'añ munkit iglesia taypir, mä mara, pä mara, kimsa mara, phisqa mara, ukham. Walja maranakaw nayax arxayxarakt Diosanarup, janipuniw jupax purt'añ munkiti iglesia taypiru. Jupaxa wali machirirakiw sasaw jupax arst'askäna. Umatasti walrakiw nuqitu sasin. Kunjamaks jumanakax ukxatxa amuyapxasma. Jumanakax purt'anipxta, ukat esposonakamax jan munkaspa purt'aniña, kunjamaspas ukax. Ukhamapï uka hermanaxa, kullakaxa purt'aninxa. Sapa kuti iglesia taypinxa, mayinxa, oracionxa. Ukhamanak ist'kasinxa wali ch'amjamänpi. Kunatixa mara maraxay jupax ukham arst'sinxa. Jumanakaxa kunsa lurapxasma ukham ist'kasinxa, jilat kullaka. Jumanakanxa janipï ukhamäkitix esposonakamaxa. Uka hermanasti, sapa kuti iglesia taypin thaqtitun, pastor, Diosat mayrapitay sasin. Nayaxa sapa kutirakipi, waliki hermana, Diosat mayñän saskayät. Kunjamsa jupax askicht'aspa. Ukhamäkän ukat nayaxa aka La Paz markar purt'anxtxa. Janipï jikisxti uka hermanampixa aka La Paz markar purt'anxasina. Jikisirist ukax wastat sitaspax, pastor, urarapitay sasina. Ukampisa uraspachax nanakax purt'apxtxay Santa Cruz markarux. Mä uruxa purt'askayät Santa Cruz markarux, ukat pachpa kullakapï pastor sasi qhatita. Nayaxa amuyät pachpak urarapit sarakikchini saskayäpï. Ukham amuyaskayät. Ukampis uka uruxa pastor sasi qhatita. Kunatixa jup uñjasax ukham saraki saskayät. Ukhamat jikxatasinxa jupaxa present'itpï esposa. Pastor, aquí está mi esposo, sasin. Naruxa present'itux. Nayaxa kunjams amuyätxa esposopatxa. Wali jach'a jaqïpacha, umata ukat wal nuwjpachax, ukhampi nayraqatax amuyätxa. Ukampis esposopax jisk'atañakïtayna, ukhamat wali uñaqt'äni ukham. Nayaxa qhispiyasiñ katuqxarakta, sasa uka esposopaxa arst'asin. Nayaxa wali jan walït, sas, nayax yatxtwa, yatxtwa, sasa saskayät. Kunjamsa Diosaxa aka jilatarux turkakiptixa, jakawipxa. Ukatxa mä kutixa wastat kutk'asinxa Santa Cruz markaruxa. Uka Santa Cruz markan irpki uka pastorpï arsux. Pastor, mä herman amtastati, walja maranakaw esposopatjam sufriskänxa. Jumax yattati kunjamsa uka chachapax katuqi salvacionxa sänpi. Ukat jupaxa narux arxayt'ituna. Aka esposopaxa walja maranakawa nuwana, uma machantasina, discotecanakarus irpañ munan, ukhamänpi aka chachapax sasaw jupax arsuskan. Jumanakax ukhamxa khithapxakismat esposanakamaruxa discotecaru. Amuysipanxa nax iglesiaru khitiristxa. Ukham ist'kasinxa. Janipï iglesiat yatiñ munkänti uka jilatax. Ukhamatpï uka pastorax arsuskänxa. Ukham wal arknaqkasin esposaparuxa. Mä uruxa cerveza wal machantatastaynax sasa arst'askän. Autonipï uka jilatax. Janipï maynixa machantataki ukhax autx apnaqañapäkitix. Ukampis uka jilatax aut apnaqataynax. Kunatix Santa Cruz markanxa walja zanjanakanipï auto thakchik taypinakanxa. Ukhamatxa mä uruxa apnaqkasin machantataxa, uka zanja taypirupï jalantxataynax. jupaxa ukham jalantasinxa amuyänapï, sipï kunatix jichhüru último urux jakxta jiwxäwa akharu, ukham amuyaskäna. Ukhaw jupax amuytatasina, kunatix jalantxäna uka. Dios, sasaw Diosar maysitayna ukhal. Jumatix akat qhispiyität ukax sarxäw iglesiar sasin. Ukatpï uka hermanoxa jilatax purt'anxänxa iglesia taypirux. Ukhamat Diosan arup ist'asinsa qhispiyasinsa katuqarakïtayna. Kunapachatix na Santa Cruz markakät ukhax. Janipï uka jakäwipaxa askichañjamäkänti. Ukampisa Diosaxa kunjamsa irnaqixa maynin jakäwipanxa. Aka jilataxa ukham jalantxasinxa, amuyxanpï jiwxäw sasin, ukhaw Diosat amtasin. Janitix jiwkäx ukkhaxa iglesiaruw sarxä sasin. Ukat jichhürkamapï jupaxa iglesia taypinsa purt'anxix. Jichhaxa esposapat juk'ampi purt'anxix alwat. Esposax uraspacha janiw purt'aniñ munxit, ukampis jupax jichhax sarañaniw iglesiar sasaw sas, ukhamat purt'anxapxi. Aka alwatanxa jiwasanakaxa ullart'atanwa aka Segunda de Reyes, 4-ri jalja ullart'atanxa, ukar kutt'añäni. Ukanxa mistsupï mä warmi. Mä profetan warmipaw mistsuxa, kamsisa. Chachaxaw jiwxixa, jumasti yattawa, jupaxa Tatituruw jach'achäna. Jichhasti qullqi mayt'apkitana, ukasti jutasinxa pani wawaruwa esclavopat apasxañ muni sasin. Kunatixa aka warmi chachapaxa mä uruxa jiwxänpi. Ukampisa uka warmixa pä wawampiwa kirnuqtänax. Ukhamat jupax amuyasin kunjamarak nayaxa uywasti uka wawanaksti saskän. Ukhamaxa jupaxa irnaqaskäna. Jupaxa walja manun ukham saskiw Diosan arupaxa. Ukatpï saskixa. Esclavot apasxañ munix sasaw. Jupax sapakiw irnaqänxa. Ukhamat jupax jakañ munänxa. Ukhamatix ullart'tan ukhamatxa janiw jupaxa. Janipï jupax puyrxäntix juk'ampxa. Kunapitix khitinatix manükän ukax purxän ukaxa, Señora, jumaxa manüstaw uk phaxqita sasaw puripxänax. Inas walja jaqinakaru jupaxa manüchïna. Jumanakax manüpxaraktati. Inas Banco Bisar jumanakax manüpxaraksta. Banco Fienakar manüpxsta. Aka pachpa warmjam inas jumanakaxa jakapxsta. Jupaxa walja manunïnpi. Ukatpï uka mayt'irinakaxa purinïnxa. Jan phuqkitäta manunakax wawanakam apasxäx sasaw puripxäna. Jumanakax amuyt'apxasmat jilat kullanaka. Utjirinïsapän ukkhaxa, apasipxasapänpï kunatix utjki ukxa, ukampisa utapan janiw kunas utjkänti. Ukatpï aka mant'ir jaqixa wawanak apasxañ munänxa manut laykux. Uka pä wawanakapax apasxañjam nanxa. Inasa warmix ruwachïna. Jan apasxamti, nayax irnaqäw sasin. Ukampisa chachaxa yatinpi, jumax sapa kuti ukham arstax, pero janiw phuqtat sasin. Jumanakax kunsa ukhamäspa ukhax lurapxasmax. Uka mayt'ir jaqixa janipï kuns munqhäntix. Wawanakapï apasxañ munänxa. Akar firmarapita nayaxa apasxä sasa. Jupaxa arsuskänxa. Kunatix utjirinakap uñjkasin janiw kunanïkänsa uka warmixa. Ukhamatxa walja maranak inas irnaqchïna. Ukham irnaqkasinx kunanïnsa utapanx, janipï kunanïkänsa. Ukhaman jikxatkasin janiw kunsa jupaxa lurañ puyrqäntix. Payïri t'aqa uñjat'askakiñäni. Eliseosti juparuxa jiskt'änwa: Kunsa jumalaykuxa luriristxa, sita kunsa utaman utjtam sasa. Jupasti ukxarux sänwa: Aka sirvirimasti janiw kunapas utapan utjkiti, jan ukasti mä juk'a manq'añ aceitepakiw jisk'a chatun utji sasa. Janipï kunanïkänsa aka warmix. Ukat jupaxa amuyt'asïn mä uruxa. Aka Diosan siervopä ukar sarä. Jupaxa Diosan arunakapanïchxay sasin. Ukhamat purnuqt'änx, Eliseo, yanapt'itay sasin. Wawanakaxa apasiñ munxi manulaykuxa sasa. Apasxapxän uka pä wawa, ukhas kunjamra nayast jakxät sasaw jupax arsuskän. Aka pä wawanakakiw naruxa nayrar sartañatakixa ch'apx churitux. Jichha apasxan ukhast kamacharakïsti, yanapt'itay sasa Eliseor saskän. Ukatpï jiskt'änax. Kunamas utjixa utanxa sasaw Eliseox jiskt'askän. Kunapas utjänxa aka warminx utapanx, jilat kullaka. A ver, uñxatt'añäni, kunapas utji uk. Ukatpï saskänxa. Kuns jumalaykux lurirista, kunas utjtam utamanx saskänpï Eliseox. Sirvirimasti janiw kunapas utjkiti, jan ukas janiw kunapas utjkätix uka warminx. Janipï kunapas utjkäntix, ukatxa apasxañapakïna wawanakap. Ukhamat mä katjamat jupax amuytatasi utjituwa sas. Jan ukasti mä juk'a manq'añ aceitekiw jisk'a chatun utji saskän. Inas ukhamankäsinxa nayax jan arsksänti uka mä juk'a aceitxatxa, kunatix janixay wali valoranïkchitix. Kunatakirak uka aceitestis sirvispasti. Janiw mä k'awnsa thiqtasksnat ukham juk'a aceitempixa. Ukampisa aka warminxa uka aceite mayakipï utjänxa. Janipï kunjamats askichañjamäkäntix. Aka kimsïr t'aqanxa saskakiwa. Ukasti Eliseosti sänwa, jichhasti saram ukatxa uta jak'amankirinakantxa mä qawqha chatunaka mayt'asinim, qawqhanti chatunakax jikxatañjamäki ukhanak. Ukham ist'asinxa Eliseox utapanxa janiw kunas utjkchintix, janiw kunjamat yanapt'añjamäkänsa. Wawanakapx apasxakpan sañjamächinxa, janixay kunas utjkchintix. Inasa yaqhiparux ikirapxta. ¿Ist'asipktati suma askinjama? Jumanakatix ikipxäta ukaxa mä q'ixu q'ixunakas purintanikispaw, jani ikipxätati. Ukhamaxa aka Eliseo chachaxa uñjkasinxa janipï aka warmin utapan kunas utjkänti. Ukhamax kunjamarak manunaks phuqtapispasti. A ver, jumanakax arst'apxam, amuyt'apxam, kunjamat aka manunak phuqaspax, jani kunanikchis aka warmix. Jumanakax kunsa lurapxasma. Awkinakama uk sarapxasma. Tiyunakama ukcha. Jan ukaxa pastor Andresa uk chutapxarakisma. Kunjams jumanakax lurapxasma. Kunatixa mayt'iri jaqixa apasxañjam uñchixa paypach wawapxa. Janipï kunjamat yanapt'añjamäkänsa. Khitirak mayt'xaspasti ukham manukir uñjasinsti. Utapans janixay kunas utjkchitix. Jumanakax kuns lurapxasma, ukham jikxatasipxasma ukkhax. Kunaks lurapxasma jilat kullaka. Kun qhipxir cart qillqt'asxapxasma. Nakhakamakiw jakxa sas ukhamanakch jumanakax qillqasipxasma. Kunjams jumanakaxa amuyapxta. Pay wawanakama apxarayxapxakismach. Apasxakim sasin, sapakiw jakxa. Janipï kunjamats askichañjamäkänsa. Aka Eliseo chachax janiti askichañ puyrkäna, uñxat'añän jupax kuns lurän uk. Kimsïri t'aqa uñxat'apxañäna. Wali ch'amjamaw, amuyt'apxtaw taqinisa, wali ch'amjamaw aka askichañax aka manupax. Ukampis Eliseoxa kamsaskänsa, kimsïri t'aqa ullart'apxañäni taqini. Ukatsti Eliseoxa sänwa, jichhasti saram ukatxa uta jak'amankirinakatxa mä qawqha chatunaka mayt'asini. Qawqhakamati chatunakxa jikxatañjamäki ukhakama. Eliseoxa janiw kunjamat phuqthapiñjamäkisa. Janiw jichhaxa jumax wawanakam churxakim, ukhamti Eliseox arsüna. Kamsänsa Eliseo chachaxa. Jupaxa irpxaraskänpi, jumax akham ukham luram, ukham ukham luräta, ukhamat askichat manunakamx sasa jupaxa irpxaraskänxa, amuyt'ayaskän. Inatsa jakäwimanxa ukhamaskaraksta, jumax jilat kull. Akhakamak janiw puerqt juk'amp sasin. Inas jumanakax uka pachpa warmjam uñjapst. Janiw kunanïkts utanx, janiw kuna suyt'äwis utkaraki. Inas jakäwimanx ukhamaskarak, situacionakas purisinkarak. Inas jan askichañjamäkchiti. Kunapitix Eliseo nayraqatar purkän aka warmix, Eliseox ukapachrakit parlan, janipï ukhamax aruskänti. Eliseox arusinti, jumax kunatakirak ukham mayt'astax sasa, ukhamti arusin Eliseosti, janipï ukham siskäntix. Eliseoxa kamsänsa, jichhaxa saram, ukatxa jak'amankirinakatxa mä qawqha chatunak maythapisinim saskänpi. Kun maythapisinim saskänsa, chatunak maythapisinim saskän. Kunapitixa maythapisinkat ukhax janiw k'akxa saskän. Walja maythapisinïta saskän. Eliseo chachaxa solucionanït, janich solucionanïkänxa, kunapitix arskän ukhax. Jupaxa saskänwa, chatunak maythapisinim vecinonakamat. Walja juk'aki, walja chatunak maythapisinim saskänapï. Kunapitixa maythapisinxätxa ukhaxa, uta manqhimar jist'antasim saskäna. Kunapitixa utar jist'antasït ukhaxa, phuqhantayam uka juk'a asïtxa chatunakaru sasaw saskäna. Eliseo chachaxa juparuxa irpxaraskänpi, yatïnwa kunjam askichañcha aka jan walt'äwipxa. Ukampis warmixa askichirjamänti, janicha askichirjamäkän. Jupax janipï askichirjamäkäntixa aka jan walt'äwipxa. Ukampis Eliseo chachaxa askichañanïnpi, jupax amuyunïna askichañatakix. Kunapitix Eliseo chachan arup ist'kän ukhax, aka warmixa arsunti, kunatakirak nas mayt'asinïst sas arsunti jupaxa. Manuxax waljachxa kamisarak nayax aceitenak phuqarayaskäx. Ukhamt aka warmix arusiskänxa. Eliseo, kunjamatak nayas maythapisinïst, vecinonakas taqixay uñch'itux, ukhamti aka warmix arusiskäna, jupax kamsänsa, kamsänsa, walikiwa ukham luräx saskäna. Nayax janiw askichañ puerkti aka manux, ukampis jumaw yattax, kuntix arskta ukak phuqä saskäna aka warmix. Ukatxa kunjamatix arskän Eliseox ukhamarjamapï phuqasïnxa. Jupaxa uta manqhir jist'antasinxa, taqi chatunakaru phuqarayataynax aceitenak. Eliseox kamsänsa. Kuntix Eliseo chachax arskän ukxa phuqänpï aka warmix. Ukhamatsa q'al uka chatunakasa pist'qänpï phuqarayañatakix. Ukampisa aka paqallqu t'aqanxa saskakiw. Ukharusti warmixa profetan ukarux saränwa. Yatiyanïna, ukatsti profetaxa juparux sänwa. Jichhasti saram uka aceite aljiri, ukatxa manuma phuqam. Ukatxa jilt'käki ukampis Jumaw wawanakaman jakañapamatakiwa sasa. Ukham phuqarayasinxa, kamacharakiñän chasti sasaw, warmix wastat kutt'anx Eliseo wawakarux. Wal phuqarayxtxa kachatunakarux uka asit, kunjämti siskista ukhama sasina. Jupax janipi yatkänti kuna lurañs uka aceitempixa. Ukampis Eliseo chachax kamsänsa, ullart'kasinx kamsänsa, jumax janit yatkta warmi, aljanimay aka aceitenakxa, uka aljasax uka manunak phuqtapim saskäna. Kawkhatï jilt'kani ukampixa wawanakamampi jakarakim saskäna. Askichät janich askichkänxa aka warminxa manunakapxa Eliseox. Askichät janich askichkän jilat kullak. Askichänpi jilat kullak. Aka alwatanxa uka pachparakiw. Juma jakäwima kuna jan walt'äwis utji jakäwimanxa. Manutat jilat kullak. Usuntatätacha. Inach uñisirimach utji. Kuna jan walt'äwis utjtamxa. Jachtati jumaxa sufrisktacha. Kunjamakis jumanakax jakasipta. Aka alwatanxa aruskipkasinxa. Aka pachpa warmjamacha jumanakaxa Diosatxa jithiqtapxta. Aka mundur kutiqtasinxa. Jan askichañjamäkitixa yaqhipanakanxa aka jan walt'äwinakamaxa. Jumanakaxa kunjamatixa aka warmix sarkänxa Eliseo jak'arux. Eliseopï askichañ yatïnxa aka situacionak. Inas jumanakatakixa wali jach'jamächi uka jan walt'äwinakax. Inas jumanakaxa jan walt'äwinakanipxta. Jan askichañjam, jan askichañ yatipksta. Kunrak lurächasti, kamacharaki sas sarnaqasipksta. Fracasächäx sasin. Inas ukham jumanakaxa jakasipksta. Jumanakax chuymanakam jist'arapxamay Dios tuqiru. Siervo tuqiruy jumanakax arsusipxamxa. Inas jan amuyapxsta, kunjamarak manunakajax. Inas jan sum amuyt'añ puyripxsta. Ukampisa, Eliseoxa askichäwinïnpi. Diosan siervopaxa askichañxa churapxiristam. Diosar iyawsasinxa, taqikunas askichataspaw. Kunjamatix aka paqallqu t'aqanxa askichaski uka pachparaki. Ukxarusti warmixa profetan ukar sarasinxa yatiyänïnwa. Ukatsti profetax juparux sänwa, jichhaxa saram, aka aceite aljiri ukatxa manu phuqtam. Ukat jilt'kani ukampisti jumax wawanakamamp jakapxarakim sasaw. Eliseox kamsansa, aljantam saskäna. Ukanapitix aljkän ukhaxa. Jan walt'äwinïtati jilat kullaka. Jumanakax amuyt'apxtat jiskt'apksma ukxa. Aka warmix aljkän aceite uk qawqskanpachänxa qullqinak. Aka warmixa aljasinx wastatxa, wastat sufriskarakïnti, aljkasinxa wastat Wastat Eliseo ukar kutt'anta aka warmix aljant ukat janiw qullqix alcanzkitut sasina. Wastat jupax jan walt'äwinkänti, janipï aka warmix May kutitixa Diosana siervopar confietiki ukhaxa, janipï wastat kutt'ankänti ukham. Eliseoxa askichänpï jupan jan walt'äwipxa. Aka alwatanxa, taqi jilat kullakanakax jumanakar ukapachparakipï sawksma. Kunats jiwasanakaxa t'aqhistan, aka jan walt'äwinaka purinki ukhax. Inasa jumanakaxa purt'asinipksta domingonakax. Kunatsa purt'anipxi. Inasa yaqhipanakaxa wali jan walt'äwinaka chuymaman jikxatasiskchi. Jumanakax culpasisipksta inas, nayaw akham jan walinak lurtha sasina. Waljanaka ukhamsa purt'anipxarak. Diosar alabasin, ofrendasinsa. Ukampis chuymapan utjaskakiw t'aqhisiñax, sufriskakiw. Jupax amuyasiw nayax aka jan waljay lursa, aka jan walt'aw lurtha sas. Jupax juchanchasiskakipï. Juchanchasiski maynix. Ukhampi jutix iglesia taypirus. Uk askichañ yaqhipax munapxarak. Yaqhip jilat kullakax walja maranakaw iglesia taypinka jutapxarak. Ukampis jupanakax juchanchasiskakiw jupanakpachpax, na akham jan walinak lurtha sasin. Inasa yaqhip jilat kullakanakax ukhamäsipksta anchhitax aka horasanxa. Jan yatipkstat kunjama askichañcha uka jan wali luratanakamatsa. Kunjamatix uñjatan Diosanarapan. Uka warmix janipï askichañ puyrkäntix jupan situacionanakapx. Ukapachparakiw kunjamatixa Eliseoxa taqi jan walt'äwipsa askicharapïnxa. Taqi kunsa inasa lursta, Diosar alabchi maynix ofrenda, uraskarak, ukampis janiw askichañ puyrkit kunatix jan walt'ayki ukxa. Inas jumax jani askichañ puyrkstati, kuna jan wali luratanakamsa, ukampisa Diosaxa askichaspati janich askichkaspaxa. Kunjamatixa Eliseoxa askichkäna jan walt'äwipa aka warminxa, ukapachparakipï Diosax askichanixa taqi jiwasanakan jan walt'äwinakasa, ukhamatxa Romanos librosa uñjatakipuniñäni. Romanos libro uñjat'añäni, jaljapasti 5, 6-ri t'aqatpach uñjat'añäni. Kunapachatix jiwasanakaxa jan ch'amanïkayätan, jiwaspacha qhispiyasiñatakixa, ukapachaw Cristox Tatitusax urasapar jiwawayi, jiwasan juchanakas layku. Janiw khitisa jasakixa mä jaqi laykux jiwkaspati, ni mä aski jaqi laykus inas maynix jiwkarakchispas, mä suma aski jaqi layku. Ukampis Diosaxa munasiñapaw uñacht'ayasin, kunapachatixa jiwasanakaxa juchanïskayätan, ukapachax Cristox jiwasanak layku jiwix. Diosax uñacht'ayiwa jupan munasiñap jiwasanak layku. Jiwasanakax inasa jan walinak lurkstan. Kunjamtix arskayätanxa, walja kutinakax maynix iglesiar purt'anchis. Ukampis perdonaks mayischi. Ukampis janipï jupax askicht'añ munkitix, puyrkitix juchanakapa. Uk yatisin jiwasax juchararätanpï. Ukampisa Diosax munasiñap uñacht'ayix. saskiw Diosan aruntkapän. Jesucristo jiwasanak laykux jiwix saskiw Diosan aruntkapän. Uka Jesucristorakipï churstuxa qhispiyasiñsa. Ukhamaxa kamsis jichhasti katuqtänwa Diosan nayraqatapänxa Jesucriston wilap layku, ukapï jichhaxa tukusixa mutuñaxa. Jumanakax aski q'uma jaqinakäxaptaw saskiw Diosan arunkapaxa. Jesucristox jiwawipatwa parlaskixa. Kunapachatix Jesucristox jiwkänxa, cruzanxa wilap wartasiwayki, uka jiwawipampipi q'umachtuxa taqi juchanakasxa jiwasanakan. Uka pachpa Jesucristopï jichha alwatan jumanakaruxa arxayt'asipkaraktam, jilat kullaxa. Jumanakaxa aski jaqïxapxtaw sasina. Q'uma jaqinaka, aski juchanakamaxa q'umachataxiw, pampachataxiw saskiw. Janiw ichhakikitix, jan ukaxa kunapachkamay jakchita ukapachkama, may kutiki taqi jan wali juchanaka q'umachataxi saskixa. Ukatpï jumanakaxa aski jaqir tukuyataxapxtaw saskiw Diosan arunkapaxa. Kawkhatsi qhispiyasiñänixa. Walja jaqinakapï iglesiatapis purt'apxaraki. Perdont'itay, perdont'itay, sas. Jupanakaxa parla arusipxi. Pero ukampis Diosan arunkapax si juman jiwasanakaxa qhispiyataxtanwa sasina. Kawkhat jiwasanakaxa infierno taypitpï qhispiyataxtan. Jichha alwatan jumanakax ist'kasinxa aka Jesucristox kunjamatix jiwi jiwasanak layku. Uka jiwawi tuqipï jiwasanak qhispiyataxtanxa aka infiernotxa. Jumanakax ukhamaxa qhispiyataxapxtati, inas yaqhipaxa amuyasisipksta siguiki, juchanïsipksta ukhama. Janiw khitisa infiernorux sarqaniti kunatixa iyawsapxstanxay taqinixa Jesucristox q'umachxsta ukxa. 10 t'aqanxa saskakiw Diosan uñisiripanakasina Dios kipkawa sumañthapiyistu jupan wawapan jiwatap tuqi. Jiwasaxa enemigoyätanpï Diosampix, kunatix juchanïchiyätanxay. Ukat. Ukampis Jesucriston jiwawip tuqiwa, jiwasanakax sumañthapitaxtanxa Diosampix. Kunatix Jesucristoxay q'umachxtuxa taqi juchanakasxa. Ukhamatpï may sumañthapiyataxtanxa Diosampixa. Ukxa jumanakax amuyt'apxtati. Enemigoyätan nayraqatax. Jichhax sumañthapiyataxtanwa Jesucriston jiwawip tuqix Dios awkimpix. Jichhaxa Diosaxa jumanakar uñtasinxa kamspachas. Diosaxa aruspachäniti, jumanakax jan wali lurir jaqinakaptaw sasiti arusiskakpachäni. Jumanakax janit yatipkta kamsisa Diosaxa. Sumañthapïxaptaw siw. Amuyt'añäni, paniniw nuwasix. Wil apsusipxi. Ukampisa maynixa pampacht'itay sas maynix mayischi. Nasaps qullt'ayxchi, ukat manq's waxt'i. nayrakipan suma nasanaks qullt'ayxstam, pullukupanaks manq't'ayxchi, ukat kuns luraspa maynixa. Sïguit maynix nuwasiskaspa, kuns luraspa. Sumankthapispapï maynix. Wastat sumak amigjamäpï sarnaqapxaspa. Uka pachparakiw jiwasanakaxa Diosan enemigopayätan, jucha causa. Ukampisa Jesucriston jiwawi tuqipï jiwasax sumankthapiyatäxtan Diosampixa. Amigoxtanwa Diosanxa. Qhispiyata wawapäxtanpï. Ukwa saski Diosan arupaxa aka 11 t'aqanx saskakiw. Janiw ukakïkarakiti, jan ukasti Diosan qasinxa kusisiraktanwa. Jesucristo tuqi, Tatit Jesucristos tuqi Diosampixa sumankthapitätanxa. Jichhürunakanxa walja jaqinakrakipï jupanakpacha condenasipxi, juchanïtwa sasina. Jupa jutapxaraki iglesia taypiruxa, Diosarus q'uchupxarak, urasipxi, ofrendanaks ucht'asipxarak inas. Ukampisa janiw askichañ puyrkitix, kunatixa chuymapan utjki ukxa. Ukhamatjam jupax t'aqhisiskakiw. Kunjamtix uka warmixa purt'käna Diosan siervo ukarux, Dios uka Eliseox taqi kun askicht'änax. Uka pachparakipï Diosax askicht'añ munix jichhürunxa jumatakixa. Kunatix Diosaxa wawap khithanisinxay taqi juchanakas p'amp'achxtux. Q'alpun askicht'xixa taqi jan walt'äwinix. Ukhamat sumankthapixistuxa Diosampixa. Jichhaxa Diosax uñtanisin jumanakaruxa bendicionanaks churapxarakitam. Ukhamaxa salvación katuqasinxa, kunan walt'äwinakas jutkchispa, inas jumanakaxa jan solucionan puedipkta ukkhaxa, jan llakisipxamt jumanakaxa. Dios nayraqatanay chuymanakam jumanakax ist'arapxam, siervor arst'asipxam. Ukhamatxa Diosaxa askichapuniniw taqi jan walt'äwinaks. Ukhamatxa akhakamwa parlt'astan Diosan arunakapxa, ukhamaxa Diosat mayt'asiñäni. Dios Tatay, aka alwatanxa ist'apxtanpï. Kunjämatix aka warmixa nayraqatpachaxa Diosar uñt'kchïnas, yatchïnas Diosan arunakaps, ukampisa mä uruwa chachapax jiwxän, ukhat jupaxa mundo tuqirus kutiqtchïna, sum jakäsas amuyasina. Ukampisa jupaxa mäkatjamat walja manuni uñstxi, janiw jupax askichañ puyrkänti. Ukhamata mayt'irïkwasti wawanak aparxañ munän uka manu layku. Ukhamat jupaxa janiw kuna lurañcha puyrkänti, jachxakïnaw. Ukhamasti Dios Tatay jumaxa taqi askichäwi utjixa jumanxa. Eliseo chach tuqiw jumaxa uñist'aytax ch'amamaxa aka warmirux. Munasiñamsa uñist'ayaraktaw Dios Awkixa. Kunjämatixa aka Diosan siervopax arskän ukhamapï phuqasïnaxa. Jupaxa ukhamata manunak phuqtapïna, wawanakampis sum jakarakïnaxa. Dios Awkixa sipxaraksmaw nanakaxa. Jan walt'äwinakas utjarakiw nanak taypinxa. Janiw nanakaxa askichañ puyripkti. Inasa nayaxa jaytjañ munxsta. Ukampisa juman arunakap ist'käsinxa, Diosaw askichani taqi kunsa sasaw ist'apxta aka alwatanxa. Ukatwa wali yuspagarapxsma Dios Awkixay. Ukhamat mayt'asinipxsma. Jesucristo waman sutipxaru, ukhamäpan.